Assalamualaikum teman-teman, perkenalkan kami dari Politeknik Kesehatan Bakti Setia Indonesia yang berada di Yogyakarta akan menampilkan sedikit video tentang swamedikasi batuk yang beranggotakan satu Nada Fajria Maharani berperan sebagai tenaga teknik kefarmasian, yang kedua yaitu Sinta Anessa Dewi berperan sebagai pasien. Selamat menyaksikan. Selamat siang Ibu, selamat datang di Apotik Bakti Setia Farma. Perkenalkan, nama saya Nada Fajria Maharani sebagai apotik yang bertugas di sini. Sebelumnya saya berbicara dengan Ibu siapa ya? Selamat siang Mbak, nama saya Sinta. Baik Ibu Sinta, ada yang bisa saya bantu? Maksud kedatangan saya ke sini untuk membeli obat buat anak saya Mbak. Oh begitu Ibu, untuk usia anak Ibu umur berapa ya, dan laki-laki atau perempuan? Anak saya perempuan, umur 3 tahun Mbak. Baik Ibu, sudah berapa lama ya anak Ibu mengalami batuk? Sudah 3 hari ini Mbak. Batuknya kering atau berdahak ya Bu? Batuk berdahak Mbak, makanya anak saya sulit untuk mengeluarkan dahak tersebut. Apakah ada gejala lain yang dirasakan oleh anak Ibu? Tidak ada Mbak. Apakah anak Ibu ada alergi obat? Tidak ada alergi obat Mbak. Apakah anak Ibu sudah diberi obat untuk mengatasi batuk tersebut? Belum Mbak, hanya sering saya berikan air putih hangat. Baik Bu, di sini kami berikan Unibabycock Syrup. Obat ini mengandung paracetamol, guaifenesin, dan CTM sehingga dapat mengobati batuk berdahak. Untuk harganya yaitu 10.000. Apakah Ibu setuju? Baik Mbak, kalau untuk aturan pakainya bagaimana ya Mbak? Untuk cara pemakaiannya yaitu karena usia anak Ibu adalah 3 tahun, yaitu minum 1 sendok takar setara dengan 5 ml 3 kali sehari sesudah makan. Baik, apakah ada efek samping yang ditimbulkan Mbak? Ada Ibu, obat ini memiliki efek samping yaitu mengantuk, dan jika penggunaan secara terus-menerus dapat menyebabkan kerusakan hati. Jadi jika dalam waktu 3 hari tidak sembuh juga, lebih baik Ibu memeriksakannya ke dokter. Oh, apakah ada perhatian khusus dalam penggunaan obat ini Mbak? Obat ini tidak disarankan pada penderita gangguan fungsi hati yang berat dan penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Kalau untuk penyimpanannya bagaimana ya Mbak? Untuk penyimpanannya yaitu disimpan pada tempat sejuk dan kering dan terlindung dari cahaya matahari. Apakah Ibu sudah paham dengan apa yang saya jelaskan, dan apakah ada yang ingin ditanyakan lagi Bu? Baik, sudah paham Mbak. Saya kira sudah tidak ada pertanyaan lagi. Baik, jika begitu Ibu, alangkah baiknya jika memperbanyak minum air putih hangat dan menghindari paparan debu, udara dingin, dan asap rokok supaya batuknya tidak menjadi parah. Baik, saya akan lakukan. Oh iya Mbak, obatnya tadi harganya 10.000 ya? Iya, benar Ibu. Baik Mbak, ini uangnya pas ya? Baik, saya terima ya Ibu, uangnya pas. Terima kasih sudah berkunjung di apotik ini. Semoga lekas sembuh. Terima kasih. Amin. Sama-sama Mbak. Selamat siang. Selamat siang Ibu. Sekian video yang dapat kami tampilkan, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.